Ratusan kakanakan tingkat sekolah, Taman Kanak-kanak Pembina, wan TK Idata Banjarmasin Timur terlihat gembira wayah melihat kehadiran Ketua TPPKK Banjarmasin, Ketua Gabungan Organisasi Wanita Banjarmasin, wan bubuhan pengurus TPPKK Banjarmasin di kawasan ruang publik terbuka Rumah Anak di Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Kehadiran mereka di kawasan tersebut untuk sosialisasi tentang tanaman obat keluarga. Apa namanya nih? Ruang publik terbuka. Ratusan kakanakan tingkat sekolah Taman Kanak-kanak Pembina wan TK Idata Banjarmasin Timur terlihat gembira wayah melihat kehadiran Ketua TPPKK Banjarmasin Siti Wasilah, Ketua Gabungan Organisasi Wanita Banjarmasin Siti Fatimah, wan bubuhan pengurus TPPKK Banjarmasin di kawasan ruang publik terbuka Ramah Anak Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Kehadiran mereka di kawasan tersebut untuk sosialisasi tentang tanaman obat keluarga atau TOGA. Selain kekanakan TK, kegiatan ini jua diikuti bubuhan ibu rumah tangga jelang tengah hari Kamis 3 Januari 2019. Bisa juga untuk obat darah tinggi. Apa tuh darah tinggi ya? Kayak Ibu, tentang tanaman obat keluarga yang perlu diperhatikan adalah obat-obatan ini adalah yang dekat dengan kita, dan itu jangan misalkan minum ini aja terus-terusan kena baik aja misalkan. Jadi Ketua TPPKK Banjarmasin, Siti Wasilah, memadahakan, tujuan dilaksanakannya kegiatan ini untuk mengenalkan lawan kekanakan tanaman nang bisa digunakan untuk bahan obat keluarga. Kegiatan ini, ujar Siti Wasilah, merupakan usaha untuk mendukung gerakan masyarakat hidup sehat. Ini tanaman-tanaman ini kalau ada di sekitar kita bisa kita manfaatkan ya untuk kondisi-kondisi yang misalkan, oh, kita belum ada obat yang lain lagi nih. Nah, untuk sementara pakai tanaman obat yang ada di sekitar kita dan juga untuk pencegahan dan perawatan supaya kita selalu sehat ya. Kegiatan nang diikuti pengurus TPPKK Banjarmasin Timur, TPPKK Kelurahan Banua Anyar, wan Dinas Pendidikan ini jua dirangkai dengan memberikan bimbingan tentang ratik nang kada tapakai, bisa difungsikan sebagai kerajinan tangan nang bermanfaat. Apa ya, siapa yang tahu? Ibu-ibu ada yang tahu bahannya dari bekas gelas air mineral ya, bekas gelas air mineral. Belum ya? Nah, nanti sekolahnya bisa dicoba lagi lah ibu-ibu, daripada ngumpul nunggu anak-anak nggak ada kegiatan, bisa latihan menganyam tas untuk menaruh perkakas, misalkan seperti itu. Baik ibu-ibu, setelah ini nanti bawa anak-anaknya lihat tanaman yang di bawah ya. Sudah itu kita foto bersama.